25 ansenyan Franse in ganny zot sertifika apre ki zot in swiv formasyon pour pli byen zer bann laklas kot i annan garson ek fiy avek abilite laprantisaz divers. Sa bann ansenyan S1 in swiv formasyon pour 2 semenn edmi. Prezantasyon sertifika ti fer Zedi kot ansyen NIE dan prezans zofisye Departman Ledikasyon ek bann reprezantan lekol. Formasyon sa 25 ansenyan in organize par seksyon ki asir kalite dan ledikasyon an kolaborasyon avek Lakademi La Réunion. An Me sa lannen, reprezantan Lakademi La Réunion ti vin Sesel pour form bann ankadrer. Formasyon bann ankadrer ti dir pour en semenn e bann ankadrer azot tou ti form sa 25 ansenyan pandan 2 semenn edmi, le 13 ziska le 28 Septanm. Ki nou'n fer, nou'n reparti dan baz pirman teorik, ki vedir sa konsep li menm, sa nosyon. Answit, nou'n met li, nou'n transfer li pour bann dimoun war ki mannyer i kapab ganny pratike dan laklas li menm, ki mannyer zot pou met li alerv dan zot laklas, ki bann pwen ki zot bezwen konserne avek, ki bann latansyon ki zot bezwen porte, a ki bann pwen spesifik. Par egzanp, i annan zestyon laklas, ki mannyer zot zer zot laklas, i annan ki mannyer pour vwar bezwen zot bann marmay, par egzanp, ki mannyer pour fer en levalyasyon dyagnostik, answit ki mannyer zot pou travay tou zot bann konpetans. La ki zot in ganny zot sertifika, bann ansenyan in dir ki sa ki zot in aprann pandan zot formasyon a permet zot ed tou zelev ki swa zot abilite. Anmezir ki bann ansenyan pou enplimant sa ki zot in aprann dan laklas, zot pou ganny swivi par seksyon ki asir kalite ledikasyon. En rapor a ganny soumet avek Departman Ledikasyon e osi avek eksper Lakademi La Réunion. E apre sa, Departman Ledikasyon a deside lo formasyon pour lannen prosenn. Be konmela nou bezwen annan plis enteraksyon marmay, a ki marmay i dir, i enportan, en pe enteraksyon, gete ki marmay i kontan dan laklas, akoz pli ale marmay pe demotive, e nou pa konnen mannyer pour ed zot, so nou bezwen esey devlop sa ki marmay deza annan dan zot, prezan zis nou fer li amelyore, ou kapab dir. Parey nou'n dir, diferan fason, diferan zanfan, zot inik, zot aprann dan diferan fason. E nou, konman ansenyan, si nou osi nou montre dan diferan fason, nou kapab cater pour tou zot bann bezwen. Departman Ledikasyon i annan plan pour form tou ansenyan segonder anba sa progranm pour zer laklas mix avek abilite divers.